Hola amigas y amigos, bienvenidos a un nuevo video de Proyectos Integradores. Yo soy Mapi, la mapache detective. El día de hoy los invito a explorar este parque y a descubrir algunas increíbles plantas que hay en nuestro estado de Jalisco. ¿Están listos? ¡Vamos! Miren, acabo de encontrar un encino. Este árbol crece muy alto, es verde todo el año y sus hojas tienen forma larga y delgada. No lo puedo creer, aquí hay un oyamel. Esta planta crece hasta 50 metros de altura, detectives, y tiene unas ramas en forma de cruz. ¿Cuál creen que vayamos a encontrar ahora, amigas y amigos? ¡Claro, un abeto! Este increíble árbol tiene hojas en forma de aguja y sus frutos son unos impresionantes conos con algo tipo escamas gruesas, parecidas a las de los peces. Por supuesto, no podían faltar los arbustos, unas hermosas plantas que, a diferencia de los árboles, no tienen tronco. Sus ramas salen desde el suelo pegadas a sus raíces. Son más pequeños que los árboles, tienen poca altura. Y aquí están mis favoritos, los helechos. Estas plantas nunca darán flores y tampoco tienen semillas. Eso las hace especiales. Sus hojas son muy grandes, largas y bonitas. ¡Miren, un tabachín! Este árbol es imposible no verlo. Es de los más coloridos del mundo por sus flores rojas y anaranjadas y sus hojas de un color verde brillante. ¿Qué creen? Acabo de encontrar una palmera, una increíble planta que tiene grandes hojas en forma de corona al final de su tallo. Detectives, estoy comenzando a oler algo y creo que solo puede ser el aroma del árbol del nanche. ¡Claro! Ahí está. Este fruto es más pequeño que una aceituna y cuando madura cambia del color amarillo al naranja. Ya casi llegamos al final del parque, amigas y amigos, pero por supuesto teníamos que encontrar un ocote. Este árbol, también conocido como Pino Moctezuma, es originario de México y mide más de 20 metros de alto. Eso es mucho más alto que una casa. Y miren, aquí cerca hay un pino, una planta con hojas que normalmente crecen en forma de pirámide. Son famosos en Navidad. Este árbol que acabo de encontrar se llama primavera y es muy conocido. Crece rápido y puede alcanzar los 10 metros de altura. Tiene colores dorados que brillan bajo el sol. Y no podíamos terminar sin encontrar jacarandas, unas plantas que florecen solo 2 veces al año, en primavera y en otoño, y producen unas hermosas flores de color violeta. ¿Qué les pareció, amigas y amigos? ¿Les gustaron todas estas plantas? Yo estoy segura que sí. Ya somos todos unos detectives. Nos vemos pronto para resolver otro increíble misterio. ¡Adiós!